Bon, bon dia. Usualmente ta ku bo no por hasi masha kos si bo no haña e hende ku hasié. Anto den tipo di kasonan asina e ta difísil pa bo por haña e hende. Mi tin ku bisa primeramente ora ku nos haña e informashon ei di un hóben ku a lanta huntu ku mi ku ta stima bestia, anto ku el a manda e potrèt pa mi, primeramente tabata ta tur kos indiká ku ta loke ku a sosodé ku algu malu a bai ku e kachó. Su manisé mi a haña un doño di e kachó na telefòn. I a ta bisa mi ku e kachó no ta no hende hasié nada, ta un malesa. Mi a konsultá den mi programa ku un veterinario ku ta ku por sa ku ta doktor Sutra i el a bisa mi ku e no konosé niun malesa ku ta trese un kaso asina na un bestia, tantu na su wowo ku na su testíkulo. Tin sierto kanser ku por hasi sierto kos, pero no den forma ei. Dus nos ta kedando awor aki meimei di un akto robes òf un malesa. Anto miéntras no haña e bestia ku un veterinario profeshonal por detektá, nos ta keda da duda dje esei. Pero ta hopi dje kasonan aki ta sosodé, kada rato bo ta haña hopi tipo di maltrato, hopi bia maltratonan ku nan ta odia hende, anto abusá di bestia. Pasobra mi no por dal un hende, anto mi ta soya su kachó ku awa kayente òf hasi kualke maldat kuné. Eseinan ta hopi konosí aki aki riba Kòrsou. Mi ta bisa mi tin hopi gana pa nos haña e kachó, mas ku awe trobe tin hende ku ku di mi mes hendenan ku a bai buska. Ayera mi a komprendé ku tin un grupo tambe di otro gruponan ku ta ku ta mustra interes pa bestia a buska. Un rato pasá e manda un yamada di un meneer ku el a bisa mi ku awe meinta el a mira e kachó tene pòmpi gasolin na Tera Kòrá. Mi a pidi el ke por bai bèk Pa wak si haña e kachó yama mi, ainda e no a yama mi bek, dus mi ta spera ku nos lo por haña e kachó aki pa sikiera sak'é for e pena ku e ta den. Ora haña e kachó naturalmente ta sak'é for di e pena i mester hasi esaki tambe naturalmente, un por laga e bestia keda sufri asina. Si sa ta kiko a sosodé, anto por proba esaki. Kiko por hasi Kontra e hende ku kometé un akto di maltrato asina. Kontra un proseso verbal kontra di dje, el ta tresé dilanti korte i laga korte disidí ki kastigu e ta haña. Ta esei ta e prosedura normal pa kaso di maltrato di kachó òf di maltrato di kualker bestia. Nos tin ku rekonosé awor e kinan ku maltratonan a ta Aumentando atrobe, por ehempel, kabainan diferente kaminda, bo ta haña kabainan flaku, mará kant di kaminda, bo ta keda papia, nada no ta sosodé. Awor tòg, señor Ignacio, ami sa tende di masha, apenas mi ta tende di kastigu ku ta wòrdu duná kontra hende ku a maltratá bestia. Bo sa esei ta bèrdat, hopi bia ora ku e kaso yega asina leu, huesnan ta siponer tipo di kasonan así kinan. Pero tabata tin kaso tambe ku hendenan haña kastigu, i kastigu basta pisá. Esei tambe nos nos ta na altura di dje. Pero Awor, kiko nos tin ku hasi awor pa bai a lo ménos ba e kantidat di maltrato òf hasi hendenan mas konsiente, hasi por ta bo bisiña tambe mas konsiente ku ora e mira algu pasa p'e por atendé? Ken e tin ku yama? E por yama por ta señor Ignacio komo inspektor di animal. Kiko nos tin ku hasi? Bon, mi ta kere ta hopi kos por hasi. Prome kos ku tin ku hasi, bo ta tende awor nan gritonan di diferente grupo. Dikon nos no ta uni den un forma, anto presenta un kaso na Ministerio Publiko pa por haña un outorisashon, un outoridat, modo ku por aktua muchu mas mihó. Awor akinan komo buitengewoon agent bo por hasi algu, bo no por hasi muchu. Hopi bia ora bo yega asina leu ku bo ta pidi un fiskal pa yuda bo òf un polis pa yuda bo, bo no ta haña nan tampoko. Bo ta yama OM, bo ta splika OM diferente dje tipo di kasonan aki. Tin ta bisa bo, nan ta yama bo bèk, nan ta bai wak lei ku kòrda, bo no ta tende nada mas, nunka mas di nan. Manera no ta wòri mashá ku e tipo di kaso. No ta wòri ku e tipo di kosnan ke nan ta oumentando. Anto ta un lástima ku nos, mi tin ku bisa den 2015 ku tin kriminalidat asina grandi den maltrato di bestianan tambe. Anto no solamente kachó, pero diferente otro bestia tambe ku ta wòrdu maltratá. Anto ku bo ta mará dado momento ku bo man pasobra bo no por hasi muchu kos, pasobra bo no ta haña e asistensia ku bo tin mester di outoridatnan mas altu ku bo, ku si ta interesá pa por persiguí un hende asina aki. Señor Ignacio, si mi tende bo asina aki, mi ta nota ku bo ta hopi iritá i fadá pa e tipo di situashonnan aki. Pero si mi tende bo asina tambe, mi ta konkluí bon si mi bisa ku tin manera un problema ku e leinan tambe kisas ku no ta in place pa bo por aktua mihó? Bon, leinan t'ei. Leinan t'ei ku bo por atendé kuné, pero interes di esnan mas ariba ku tin ku yuda bo ku e leinan hopi biaha nan no t'ei. Kada ratu bo ta yega bai yama un fiskal, bo ta splik'é, bo ta sinta dilanti di tal situashon, e kiko bo tin wasi òf kiko bo bo mi idea ta pa hasi, si e ta gun mi pasobra bo tin mester di e pèrmit di dje pa bo a a mi sa nada, tin ku bai wak, tin kosnan ku a keda atras den den 2010 ku nan sa ku ta pasa over, anto mi ta bisa ku mester drecha un lei, anto e gruponan ku ta grita awor aki nan tur Mihor tur hende ban uni huntu, a ta ban hasi algu for once and for all pa wak e bienestar general di tur sort di bestia na Kòrsou. Esei nos mester kere, ta mi opinion, ku mester sosodé awor aki.